Wow. Dyna ni y Gwennan Gorn. Twrsog madog. Dwi'n licio hwn. Dwi'n licio rafft hwn. Y Gwennan Gorn. Dwi'n credu. Maen nhw'n gwneud y gwaith da i gwneud y llong yma. A fy Gwennan Gorn. A dyma pam oedd Twrsog madog wedi cyrraedd yn Alabama am y tro gyntaf efo'r llong hwn, y Gwennan Gorn, achos maen nhw'n cael lot o llwydion y gweithio ymdrech drwy Gulf of Mexico, pethau fel hyn. Ond of gwrs, oedd madog wedi dysgu Mandan sut i dysgu Cymraeg ac efo rhoi coracos ydyn nhw can roedd y blydu Americanwyr wedi lladd y Mandans yr Indiaid sy'n siarad Cymraeg. Mae hyn yn dyrys, yndi? Na, dim hon, dim y drai Cymru ma di. Dyma rafft olaf efo Ffraincoch Cymru.